سالم سالمين كم غاكر كله ليك فاسي مين كم اختاب ماما ماما سانا را كراسبيتكا قلاي سيزدار біз енді красопетка екеміз бүгін видео түсіреміз иә өте қызықты видео біз қазір заброшкадамыз короче фатимада да мен фатима менің қызым и бізде вообще ақша жоқ біз ақшаны копить етіп жатырмыз біз осындай заброшкада тұрамыз не жейтін тамағымыз жоқ короче жұмысқа барамыз ақша табамыз да соны әкеліп жинаймыз үй алуға ақша жинап жатырмыз короче иә фатима біздің үйіміз осындай онша емес пока осындай заброшкада тұрамыз енді екеміз жұмыс істеп ақшамызды жинап сөйтіп күшті үй алатын боламыз иә иә давай дальше айтпай ақ қояйын өйткені біз көп нәрсе істейміз бұл видеода ары қарай өздеріңіз көріңіздер олай болса кеттік красопетка қызым тұрдың ба қызым завтраққа үйде дым жоқ екен кеттік жұмысқа бара берейік мен сыпырғым қайда сыпыратын онда окей сыпырғымды сосын жұмысқа апаратын андай жұмыстың заттарын ала кетейікші так вот мен сыпырамын ол жақта осындай жұмыстар істеймін кеттік біз ал енді кеттік енді паркке барайық па енді паркке барайық па енді жұмысымызға кетіп бара жатырмыз біз фатима екеуміз автобуспен кетіп бара жатырмыз или жаяу ма иә өйткені біз беттіміз ғой бізге ақша жоқ қой автобусқа біз жаяу кетіп бара жатырмыз короче иә ал біз келдік жұмысқа қой қызым давай сен қайерде сенің өзіңнің жұмысыңа бар мен қайерде сыпайын бұл жер директорға барып бірінші жолығайық та зарплата сұрайықшы бүгін зарплата бере ма директордың кабинеті қаяқ деді ұмытып қалдым жүр барайық директорымыз нәбірдің дауысы бесіте ушып тасташы жүр о міне директор мырза сәлеметсіз ба сәлем сәлем ағай бізге ақша бересіз ба зарплатамызды біз жұмысымызды бүгін істесек толық болады бір ай соны неде заброшкада тұратын едік қой соны қызымыз екеуміз үй алайық деп едік ойнамаса қызым ақша сұрап жатыр ғой бересіз ба ақшамызды жарайды жарайды беремін ғой бухгалтердан аласыздар ғой жұмыс біткеннен кейін жақсы ма сіздер молодецсіздер жұмысқа кешікпей келесіздер уақытымен келіп қызыңыз екеуіңіз молодцы прям бухгалтерге айтып қоямын еще премиально қосып берсін деп ура ес давай ағай біз кеттік жұмысымызға кеттік сыпыршы мен тастап кеттім қызым түсінбе мен онда осы жерден бастап сыпыра беремін короче мен сыпыра беремін қызым қарап тұрмай адамдарды отырғызсай сен міне кеп тұрған бала отырғызсай қазір дұрыс жұмыс істемей тағы ақшамызды бермей қойып жүрмесін отырғыз андағы баланы так тап таза қылып істеп ой қаққа кетіп қалдым мен так бойын өлшеп жатсың ба иә ал мына қандай үлкен үлкен қызым менде отырғым келіп кетті бір отырып шықсам бола ма тоқтатшы отырып алайын көріп қоймасын директор көрсе екеумізге зарплатамызды бермей қояйын деп жатыр ғой зарплатамызды болды кеттім бері әкелсең енді ойбай аяғымды ауыртып алдым ғой сен қыздар дұрыстап тоқтатпайсың ба мен мына аттракционды жуып шығамын анада мынаны істейін короче кеттім мына жақта жуам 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 қайда ой директор мен мына жерді күштіп жуып жатқанмын ғой байқамай мынаған отырып қойыппын кешіріңіз байқамай қалыппын байқамай кетіп бара жатырмын байқамай қалып директор көзі бадырайып маған қарап тұр ма мен қаққа кетіп қалдым мен өзім таппай қалдым ойбай кеттім бері кел шық құрсын сыпырғым қайда менің директор быт шытымды шығарады құрсын ақшасыз қалатын шама жоқ өз үйге деп әрең жинап жүрміз қызымыз екеуміз сізді де жуып кете салайын жан жағыңыздың бәрін таза болды ал кеттім қызым не істеп жатыр екен
Вақытыңыз бітті. Мен әл ойнап атырмын ба? Мен бүткіл парк жоқтым. Вақытыңыз бітті. Тұра беріңіз. Йо, мына бала, ұятың жоқ екен, е бала. Қанша минут ойнадың, мен бүткіл аяқ жуып келдім ғой. Ой, білмеймін. Қанша ойнадым. А, давай, давай, е, давай. Қызым, жүре, үстіңге тәж жуып қайтайық. Окей. Көмектесіш, адам жоқ қой. Жуысып жүрш маған, кеттік үстіңге тәжға. Окей. Қалдырмай жүрсе, қызым, өй, сыпырға жарайды, сен ала жүрсің. Қақаларамыз, өй, қаяқта қалдың? Әй, бірінші, әй, бұнаға кіріңіз? А, кірің керек па, құдай, ау, а. Кірі керек. Енді бірінші етіріға байық. Давай, бірінші етіріға байық. Жақсы. Так, маң болып келдік. Давай, ау, кеттік. Жұп шығайық. Мен сен сыпырып шықшы, мен жуам итакта. Сен сыпыршы, е? Белім қақсып баратыр, құрсын, қызым. Сен көмектеспесең, маған кім көмектесет, кімнің жаны ашиды. Бұл заманда өмір сүру оңай емес. Мақты шар, алайыншы. Қызым, сен ақша жоқ екен білесің ғой. Неменен шар саған? Қоқпай орнына. Үйал балайық та бірінші. Осы деген ақшаны анда айтпайыншы десең де бала ғой ойнағысы келіп тұрады енді ақша жоқ енді не істеймін үй алу керек ой смайликтерді шығаршы бетімді жөндейін деп маған обычный түрді қайтып істейді мені аласың болды жүр қызым болды алатынында кейін ақшамыз көп болады сол кезде алып беремін дере ма сен ол кезде үлкен қыз боласың и так ойнағың келмей қалады дейсің жүр жусай құры жүрмей бүйтіп жүрсе кішкене кішкене амалын жасасаң аттракциондарды бүйтіп төбесіне шығып жуасың ба білмеймін мен жуырмын сен сыпырып ана директордан ұят болады құрсын все кеттік болды мынаяқты жуайық қалай болды ма не басқа баратын жер жоқ па не иә все онда кеттік үшінші этажға кеттік енді кеттік үшінші этажды тазалап қайтайық иә келдік енді осы этажды тазалап шығайық қызым сен сыпырып шық мен жуып шығамын қыздар қалайсыңдар айналайындар қалдарың қалай жақсы ма ақша қалай нормально түсіп жатыр ма мына кішкентай бала адасып қалған ғой деймін че то адасып қалдың ба жүре ғой жоқ ғой менің қызым а ойбай сіздің қызыңыз ба маңыз адасып жүрген қыз екен деп қалдым ғой мә мынаның бәрін жегің келеді қызым қызым қарама жүр қарамай өтіп ақша жоқ кезде қарама жай бит жуып кетті жарай ма мама кетесіңіз сыпырып кетті өйтіп ана қарасаң тәттілерді жегің келіп кетеді қызым отыр алайықшы паркте жұмыс істегеннің бір рахаты осы ғой қызым айтпайсың ба мынау опасный аттракцион деп опасный емес қой күшті деп ойбай басым деген жерге айналып түсті ғой қатырасың осындай аттракционға маман отырғызамын екен мә ана суретіңді өзің ал маған керек емес сурет естелік болып уборщица болып жүргеннен естелік деп апарып сақтап тұрасың қой қызым кеш батты жүр директорға барайық енді үйімізге барайық ей тамақты қаяқтан жейміз біз сонда қарнымыз ашып бүйтіп жүреміз ба сығалап қарап сонда кеттік болып жүр директордан ақшаны алайықшы сөйтіп өзіміз үй сатып алайықшы қызым шаршап кеттім үйсіз болған жаман екен иә қызым так мам болып келдік жүр директор қай этажда осы этажда ме иә мам үшінші не отырып алғансыз директор айтып қойып па едіңіз бухгалтерға все біз кеттік бухгалтерға жүр ай бухгалтерға кеттік онда қызым ой әйел мен жамайым сен құсап жалмаң жалмаң етіп жүреді дейсің ба қайсы міне ғой лифт ой құдай ау көрген нәрсемді ұмытып қаламын ғой тук-тук бухгалтер ханым есігіңізді ашыңызшы пожалуйста бухгалтер ханым сәлеметсіз ба директор сізге звондап айтып қойдым деп еді мә біз шелекпен шығып кетіппіз ғой қызым ей сыпыртқы мен шелекті алып кетіппіз ғой сол зарплатамызды бере саласыз ба біздің иә айтып еді мәңіздер мынау сіздің зарплатаңыз мынау сіздің зарплата ойбай
Алсай, ақшаңды, ақша керегіміз бар. Ба, трапкасын тастап кетесің. Сізге берсең, ямын. Білесі, маған саласыз. Жарайды, рахмет, сау болыңыз. Біз кеттік. Әй, қызым, тоқтасай! Қыз кеттік, қыз кеттім, мам. Мама. Қашанықты. Шаршадым, жүр, ақшамызды қойып тастайықшы, қызым. Так, санайықшы, қанша ақша болды, үйге жете ма? Мен санамаймын ғой, саны бермеш. Так, біреу, екі, үші, бесе, сегіз, он. Он екі, доча, қызым, ура! Қайда анау? Ура, дейтін қайда? Ура! Үйге ақшамыз жетеді, қызым. Ура! Дәна, кампеттерді сатып, оларға біз киім аламыз, үйге мебель аламыз. Давай? Давай, мам. Давай, тез са... Үйқтамай тұра тұрық, құрсын, наңбәрін сатып тезірек ұялайық. Да, тезірек қарапқан алайық. Крампит сатамыз, крампит. Крампит. Айғалық та? Тезір человектер. Ал, человектер. Давай сатуамдаш бізден. Нау. Нау. Имынау. Болды? Кім? Не. Ал, сәлеметсіздер ма, қош келдіңіздер бізге, ура, мама, клиенты. Я-я-я, келдіңіздер. Не, қандай крампит аласыздар? Бізде өте қымбат емес, нормальны баға, ала беріңіздер. Ой, маған нау Қазақстан деген болады. Бір талдан амаңыздыр, құрсын бірақ талдан. Екі талдан асаңыздыр, мәк, үштен біздің крампиттер, yeah. Әдемі ма? Ақшаңызды бер кетіңіз енді. Сіз қандай крампит аласыз? Ой, бай, кешіріңіз, кептіңізді байқамай алып алдым. Так, мен алам мынау телефонда кел. Так, мен сосын мынау демекті алам. Болды, сіз екеу, сіз екеу. Ақшамызға қарамаңыздар, өзіміз әрең жинап отқан ақшалар ол. Ұялайық деп отырық деп, көрінгенге айтып кеткен дей ма? Ұяламыз, құдай бұйыртса, тыңдап тұрсыздар ма мені деп қояды. Біз мыналарды аламыз. А, все, давайте ақшасын төлеңіздер енді. Где деньги? Қайда де? Просто так алмайсыңдар ма? Енді біз киім алуымыз керек, соған сатып отырық машета. Ақша берсеңіздер. Шығарсай ақша, берсеңдер. Ақша жоқ қой. Енді. Фатима, кетші бар енді. Тегін үш кім сатпайды ғой, топас. Иә, енді бірақ бізде ақша жоқ қой енді. Кісіңіз. Қойыңдар, давайте по местам крампиттің бәрін. Сатпаймыз сендерге. Короче, қызым балаларға сатпайық, олардың бір тиын ақшасы жоқ. Мамаларың деп алсын, ұқтыңдар ма, ақшасын беріп. Тегін беретін дүние жоқ, давайте, пока. Мынау крампит па, крампит жоқ па, ұрлап алған жоқсыңдар ма, қалталарын көрсетіңдер, мынаның кепкісін ұстап апты. Беріңдер. Давайте, мама папаларыңа айтып, соларға әкеңдер. Болды, все, давайте, до свидания. Мама папаларыңмен ақша менгендер. Ту, қызым, сен тегін бере салайын деп атсың ғой, қуасың ба сен? Енді ма, мен, енді мен... Не, дейм енді айтсай енді. Мен анау көп там... Не, как там, чё там? Не енді? Сіз работайте. Болды, сатпаймын. Все, қызым, сатуды білмейсің сен, бесеш ол. Кетті құшы. Тегін беріп, кемсіз қала жаздады. Ойлаш, қызым өзің, ноп-новы үйде жеткенше мұйын жеп баратыр, дейді. Ноп-новы үйде нандай уборшысаның кемімен нандай шелекпен жүру жақсы деп ойлайсың ба, жынды қыз, а? Деп, бір күн сөйлеу бұрысқан дей ма? А, қызым, қай мұйынмен ойладың сен, осы сенде мұйы бар ма, а? Өзіңді соқыраң-соқыраң етіп, ачкетті тағып алып бір. Ұйықтап қалған ғой мен ұрсып атсам, адам құсап. Осы адам құсап ұрса да алмайсың осыларға. Ұйықтама дей, мей, қызым, тұр дей, мей, мен ұрсып атырым сені, тұр. Ұйықта қапты ғой мынау, қой. Бір ұйықтап тұрайық, таң атсын, сосын барып, қызымыз екеміз үй сатып аламыз. Қой, ашуымды басайын. Анара, сабыр ет, сабыр, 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 сабыр. Нан несін өзгертші? Қырсын, добойын мә, қартайсаң өстіп ұйқы кемейді екен. Добойнайын ба, не ойнайын мен? Мына добың лақтырылмайды ғой, қызым. Қызым, таң атты, қызым, қызым, деп таң атпаса да оятып алайын ба? Түре, қызым, жүрші үй сатып алайықшы, пожалуйста, мен өзім үйімде ұйықтағым деп жатыр, мен мынандай бомжский жерде уже неше жыл ұйықтадық, кеттікші ақшамыз бар кезде.
ақшамызды ұрлап кетеді. А? Біз де бомжымыз. Бомж қызым, жүрші бомж қызым. Кеттік жүр. Ал ақшамызды ұстайық жүр құрсын. Ей, тоқта, ақшамызды алайық. Ақша қай деді өзі? Нанын қайсы бізді? Жеп қоятыным бар ақшаны мен. Қызым байқамасаң, ақша жеп қоям. Онда мен бәрін алам. Жоғай, мен де алам ақша. Маған, әй, кете қызым. Ма қызым, құда өл өз ақшамды өзіме. Мына шелек тастай салсам боламам мына жерге. Так мағандан. Ол ақшалар мені. Жоқ. Екеміз таптық қой қызым, мә жарайды саған. Ұятсыз, сенде 3-3-тен 6-тау бар ғой, енді ананы мен алайын да. Ладно, алыңды, сетуінде ала беріңіз. Мынау мүмкінді екен ғой, бере саламыз. Ана жақта біреу қалды жерде. Мама! Сен жедің ғой ақшаны. Ақша жегенді қайдан көрдің? Байқұс қарын ашса ақша жеп қояды бұл. Болды, кеттік, үй сатып алайықшы, доча. Сен тағы ақшаның бәрін жеп қоймай тұрғанда кеттік. Кеттік. Ладно, кеттік. Ей, мен қызым қақ. А, мен қақ. Ток-ток, ой, колокольчик. Мен қызым, звонок бар ғой, құрсын. Түк көрмегендігіңді көрсетпе, ана звонокты бас. Бол бей, бірақ рет бассаң жетеді, құрсын, яғни болады қызым. Ма. Директор дей беретін болдық қой мына білен. Әй, немене 100 рет тақылдатып жатсыңдар, нервіма тиіп кел артық қой, немене сендерге жүгіріп келеміз. Естажы көріп деп айтпайсың ба жынды? Ойбай, бірләнтім түсіп қалды. Ой, біз сәлеметсіз ба, қалыңыз қалай деп. Әй, мама. Әй, сендерге кім кір деді? Шығыңдар. Давай, пока. Ажесті жындысындар ма екеуі? Қандай адамсындар өзі? Біз қызымыз екеміз өстіп басымыз қаққан қаладынан да үйді көрген кезде. На видті қарасай, қызым. Кем нақтан? Мен отырам. Ой, отыратын жер жоқ екен ғой. Ой, қаққа кетті. Кеттік жүр қызым, екі этаж екен, екінші этаж. Тұра тұрыңызшы сіз, біз екінші этажды көріп шығайық. Ұнай ма, ұнамай ма деп көріп алайық. Иә. Мам, келдік болды. Давай. Басын! Ура! Ей, ақша мен түспе қызым. Ой, мен қызым түк көрмеген осындай. Байқұс қойдым көрмеген. Жүр, қайтесің бұл байқұс болған. Жүр! Мә, қараш қызым, айғырайды ә күште. Мұл қарасыныш. Ей, күте тұрныш, мам. Мам, апа, мынау жер менікі. Чүр менікі, чүр менікі, чүр менікі. Чүр менікі. Ей, қызым, сүр емеш мені. Қараныз. Ол мынау ұстап ап, сүр емеш. Қараныз. Красота. Хоть бір. Все, қызым, аламыз, кеттік. Ой, кешір қызым. Лестницаны мен кетем ба? Жүр тезде. Мам, тезірақ. Қайда ана кісі? Қайдас? А, мәңіз ақша. Ақша жеп қоятын әдетіңіз жоқ па сіздің? Бар. Маус, не істедіңіз біздің бір жыл жинаған ақшамызды? Ұстаңыз, мәңіз. Мәңіз. Үй, мына кісі ақша ұстақсы кемейді ғой. Бірләнтім өзімде қала берсінші, бізде киім жоқ, киім алуымыз. Иә, бол. Кеттім мен, кеттім. Сау болыңыз, давай. Пока. Қызым! Мама! Мама! Не үшін сіз радуете тесіз? Бізде бәрі бір, анау бәрі бір жоқ қой. Анау, как там, анау... Не, анау, не, айтшы, қызым. Өстіп, мебель жоқ қой бізде. Не жоқ? Мебель! Ой, құдай, бір мебельді айтам деп, 10 минутын кеткен шығар. Осы жыныма тимеш, қызым бар қой. Әй, мұнал өніміне алымын. Жыныма тимеш, қызым, мебіл не бопты, міне қолында бір бәнт бар. Мебілді аламыз, крампетті сатып келейік үштір екеміз бар. Ай, мам, ұқтақшы бір. Ұқтамаймыз, ұқтайтын төсек жоқ, қайырге ұқтайсың. Крампетті сатып, үйге мебіл қойып, сосын бірақ ұқтаймыз. 2-3 күн ұқтамаймыз, төсек жоқ. Ұқтамай үйреніп қалдық қой, қызым, қаңғырып жүріп. Бомж боп үйреніп қалдық емес пе? Жүр кеттік. Крампеттерді сатайық. Ой, мам, ұқты. Крампет сатамыз. Крампет.
бізде күшті-күшті крампиктер бар, қараңыздар. Міне, күшті крампиктер, сүрілады. Ай-бай, мама. Сүрілады, телефонмен бар. Иә-иә. Алдар, алдар. Ура! Мына кісі бір штук ақшамен кетті. Бұл не крампит алады, $10? Кетті! Мен алар ақшамен келген ғой, йо! Ура, кетті! Мә, қызым, біз байытын болдық, ура! Давайте, алындар ал крампиттеріңді. Қаншадан алсаңдар да, бүткіл ақшаларың бізге тастап кетесаңдар да, крампиттерді ала беріңдер. Мә, сен сол екеуін аласың ба? Окей. Ше олсаң да болады. Сендерге ақшаны кім берді, балалар? Мамам, папам берген. Сұрап алдыңдар ма? Точно ұрлап алған жоқсыңдар ма? Жоқ. Все, саттық онда. Давайте, крампиттеріңді алып, сау болыңдар, давай, кете беріңдер. Крампитке мен нужен. Ура, крампит, бізде көп. Давайте, ойнаймыз біз енді крампиттермен. Эй, сендер тастап кетіңдер. Ойбай, крампиттерін ұмытып, қызым апарып беріп кет. Ей, мынау сатып алмаптығын абай қыз. Ой, бұл директор еді ғой. Директор де крампит алам деп кеп тұр ғой, мәңіз. Ей, жаңа ғана кеткен балалардың крампиттерін. Бері салай қыз. Бері сал. Бірінші тұратсай, ой, сенде бір. Ей, балалар, сендер. Все. Ана кісіге, ана $10 ала салайықшы. Екі крампит бересе шоғанда. Қандай айналасыз? Қақаласыз. Жарайды болды. Ал, біз ақшамыздың бәрін қызым. Жындым мен, әрең тапқан ақшамды. Ей, крампит күшіне бастыр. Әрең тапқан ақшамына крампит жоқмайды. Кеттік алдына ақшаларды алып. Мама жіберсей. Ей, жегізбесін да крампит. Кеттік қызым, мебіл алайық енді осы ақшаларға. Я кеттік. Ты вообще кринж. Ну, пока, давай пошли. Мам. Ау, қызым, не қылды? Бізде кілт жоқ қой, бірақ жеден. Ой, бетесінді ашасында. Қызым, соңғанда мұйын жетті. Жүр. Енді мен ашқа ресіппін ғой. Так, қызым, енді үйге мебілді қалай істейміз, ақылдасып алайықшы. Мені подружкаларым қонаққа шақырып жатыр. Мен бұрынғыдай емес, ақшам бар. Подружкалармен кездесіп қайтайын деп едім. Мам, сіз кездесте беріңіз. Сіз кездесіңіз, как раз. Мен мебілді сасай болады ба? Мен мебіл жасайыншы. Мен мебілді істейші. Қызым, үлкеннің жұмысына араласпасай, не айтылатсың өзі? Қайдағы мебіл... Мебіл... Берші, андағысын айтып маған. Мен мебілді деген мамасы істейді ғой. Жоқ, мен істейім. Сіз подружкаға барыңыз. О, боже. О, боже, нағызын дейді. Ладно, онда, мә. Ақшалардан айрылып қалмай, әдем-әдемі мебілдер ал, онда мен кеттім подружкаларыма. Ура, мен біреуіне алам уже. Ой, боже. Кеттіңіз. Кеттім ал. Кәсіпті балам розовый. Розовый, что-то розовый деп естіп қалдым мен. Жоқ. Қызым, не айттың? Жоқ. Қызым, не айттың деймін? Жоқ, ішіке етпеді. Мен құлағым естіп қалды, что-то. Оған ішіңде. Остан көресің, қызым, не то нәрсе сатып алдына үйдің үшін не то жасасаң, вот көресің. Құтың ба? Иә. Ладно, онда мен де кеттім. Давай, пока. Чумаки. Өзің жасап қой. Ана мен жаза берем ба? Мен кеттім да, енді шыға алмай атырмын ғой. Әлі, кеттім. Кете берді. Күшті кафе бар ғой, мына. Үш этажный. Да. Сонда кафе күшті бар ғой. Міне, кафе бар еді ғой, сонда. Ой, подружка, кел! Қалайсыңдар, жандарым, неужели мен ақша жинап, сендердің қатарларыңа қосылдым ғой, неужели мені қоспай қой беріңдер ақша шұрық деп, жыныма тиеп, деп, қоят деп, құрсын ей, өйтіп айтпай не? Кеттік, жүріндер, чай ішейік, қыздар. Онда... Әй, мен не құмын айтып қойдың сен, кеттік, жүріндер, чай ішейікші. Чай ішпейін. Мен чай ішпегеніме бір жыл болды, қыздар, пончик жейікші. Пончик алай білмейсіз.
пончик хочу. Мен капуста, жоқ, капуста емес. Ой, мынау кесесімен алынбай ма, не? Шапкаңдар тұрды. Так, мен алам. Мен бірден тастай салайыншы, маған керек емес. Так, мен алам. Мен мынау штукамен мынаны алам. Так. Ой, терісі. Жүріңдер, кеттік, отырайық енді. Я кеттік. Қайқа барамыз? Қайырға отыруға болады? Қайырға отыруға. Все, мен енді мә, қыздар, ойлаңдар, бір жыл паркте жұмыс істедім. Бір жыл ақшамды жинап-жинап, енді өз-өзіме келдім, енді көлік аламыз, скоро, құдай бұйыртса. Скоро. Қызым деген бар ғой, екі этаж үй алдық қой. Соны қызым жасап жатыр, мебель бәрін күшті қып сатып алайын деп жатыр. Бәрін күшті қып жасап алып жатыр. Сосын көрсетемін ғой сендерге, иә? Вообще, балаларға олар бір нәрсе істеп қалады ғой олар. Жоқ, менің қызым өте ақылды ол. Кішкентайына менімен бірге жұмыс істеген, мен оған 100%-ға сенем. Қызымның вкусы әдемі, қыздар. Одан кейін қызымыз екеміз барып бар ғой. Күшті киімдер аламыз. Сосын, бриллиантым қайда мен? Бриллиантымды сатып, мына бриллиантымды Парижге ма, Лондонға ма кетеміз, қыздар. Прикиньте, деп әңгіме айтып жатқанда, сен Фатима енді қалай біз абыз қайда? Сендер өз қыздарыңмен жүріңдер енді, қыздар просто мен арасында кеп сендерге әңгімемді айтып тұрам тапсырда. Ладно. Ой, қыздар, қой үйге қайтайық. Өмір деген өтіп жатыр. Қызым шаршап қалған жоқ бекен. Енді өздерің білесіңдер ғой, біз қызымыз екеміз ғана тұрамыз. Қызым постоянно маған көмектесіп, жанашып жүреді. Мен үйім жоқ болғанға бақытсызбын демеймін. Деп кеткесіңе. Короче, айтып алайын, тұратыршы ма, айтып алайын. Ой, айтыңызшы. Иә. Сон, короче, үйім жоқ болғанға бақытсызбын демеймін. Мен қасымда қызым бар, соған бақыттымын, Аллаға шүкір. Қызым деген андай бұзық емес, тентек емес. И жей бермеңдерші, итек. Әңгіме айтып отырмын ғой деп. Бақытсыз деген сөз емес. Мен қасымда қызым болса, мен бақыттымын, короче, қыздар. Ақшам жоқ болғанға мен бақытсыз деп өзімді санамаймын. Главный қасымда маған жанашытын, маған ылғи көмектесетін, мені тыңдайтын, менің қасымда қолдау көрсетіп жүретін, кішкентай болса да қызым бар, соған шүкір етем. Енді Құдай бізге андай деп. Енді айтайын деген туып нағыз ойымды бөліп жарды ғой. Сол бақытты екенімді айтайын дегенмін. Енді қашан кездесеміз, қыздар? Ой, білмейміз біз. Бірденке мен де іше тұрайын, шұқырсын, сендер ғана ішіп. Мен сөйлеп-сөйлеп тамағым кеуіп кетті. Ішейін десем, ішкізбей жатсың ғой енді. Сол, қыздар, енді қашан кездесеміз? Әңгіме айтсаңдаршы, келгелі бері мен ғана сөйледім, аузым жабылмай. Екеуіңде не жаңалық, не әңгіме, айтсаңдаршы, Құдай-ау. Жаңалық деген жоқ бізде. Әй, сонда не өмір сүріп жатсыңдар, айтсаңдаршы енді. Ей, мен білмеймін, оны қалдым мен. Мә, қартайғанда да плотна қартайыпсыңдар ғой, екі қыз. Тек әңгім айтама десем, дым айтпадыңдар, сендермен кездескенше кездеспей қоям ғой деймін осы, айтатын дымдарым жоқ. Одан да ана көшеге барып әңгімемді айтып кетсем де болады ғой осы. Бір анда ақыл айтып, бір кеңес айтып, бір өздеріңнің қуанышты сәттеріңді айтып деген сияқты болмай ма? Мен уже деген жыным ұстайды бар ғой, кездескен сайын үндемейсіңдер, үндемейсіңдер. Қойшы, мен қызыма кеттім, давайте. Кеттім мен. Қашып барады, аласың. Түсіндіш көшкен. Қашып кегесің ғой падыршықларыңнан шы. Мә, қызым есікті ашады қазір, Құдайға шүкір, қызым ашты екен. Жаным, қызым, сағынып кеттім ғой сені, қалайсың? Жақсы. Шаршап қалдың ба, ботам? Вообще шаршамады, күсті өлме! Мә, осы қыздың бар ғой, энергиясы тасып тұрады ғой, өзіме тартқан осы қызым бар ғой, молодет. Жүрші, көрекші. Қарасыңыз. Ойбай, мә, смай, ана, ойбай дейтін смайлықтер қайда? Вау, деп,
таң қалатын смайликтер қайда? Деген ба? Е, вау деген смайликтер. Вот. Прозрачный ме. Еще ақшаны қайдан таптың? Мам, мам, сізге қалай новатор? Қатты новатор, қызым, ақшалар қайдан келді деймін. Ой, қайдан келді мен ақшалар? Эй, мен бір нәрсе саттым вообще. Не саттың, құдай-ау, не саттың? Тез айт, айтпасаң, іш қайда бармай. А, кәмпиттердің бәрін сатып келдің ба? Иә. Yeah. Точно? Иә. Yeah. Қызым, шын айтып тұрсың ба? Иә. Yeah. Ой, жаным, қызым, менің молодец. Қайсы үйлердің бәрін көріп қайтайын енді. Жаңа, вау деген смайликті берші маған. Мен не дейді? Вау! Сізге мынау ұнатын ма? Ұнайды, ұнайды, фиолетовый. Сізге мынау штучка ұнатын ба не? Ұнайды? Мынау штучка. Қатты ұнайды, қызым, мынау штучка. А чё мынау қоңыр штучка? Я қарасаным шында бұл пластик қойын. Штучка ғой, фиолетовый цвет жоқ бекен. Мә, қызым, қараш, фонтан. Фонтар. Фонтан, диваның қандай керемет, қызым, күшті дивандар алыпсың. Телевизор алып қойғасың еще? Иә. Yeah. Мә. Мынау менің комнатам ба? Иә. Yeah. Рахмет. Доча, мә, күшті. Мә, мынау не бөлме? Бұл жақта, мам, бұл жақта заттарыңызды саласыз. Не бұл? Андай, не склад па? Не нәрсе? Мынау не, мынау? Бұл склад. Бұл склад. Мына жақта бір сондай сурет бар. Все, кетмен. Айды қарашы, қандай күшті. Кеттік, қызым, екінші этажды көріп қайтайықшы. Қатты қуанып жатырмын. Күштісай, прям. Сор. Соқ. Соқ. Қайсы бассейннен бастаймыз ба не? Да. Yeah. Кеттік. Қайда жаңағы звездочка на көзіне айт. Ой, бұл емес, құрсын, науын айт. Звездочка на ұсын, жоқ. Жоқ, нау, сердечка. Жер нақты мен. Доча. Мен күштісай, қызым. Мен қазір мынандай киіммен, мен жаңа қызым, киім жоқ, мына ана уборщица киіммен подружкалармен кездесуге кетіп қалғанмын ғой, прикинь. Айтса ұят болды енді, сөйтіп өз позорымды өзім шығардым, қызым. Киім алып алып бармаппын да, иә. Қашан киім алуға барамыз, доча? Білмеймін мен сол. Жүрші, көрейік мынаяқтың бәрін. Сенің комнатаң қайда енді? Менің комнатам мынау. Жоқ, мына комнатам мен алайын. Анау комнатам да менікі. Иә, мамаларский комнатаға прям ұқсап тұршы, қызым. Мә, күшті. Ура. Джакузи, мә. Мам, кетіріш. Жатыныш мынаяққа. Енді киім ауыстырып жатпаймын ба мен? Жоқ, жатыныш бір нәрсе көрсетейін. Айбан, ай еще гидромассажный ғой, қызым. Полотенце сатып алмадың ба әлі? Полотенцеға сатып алуға болады. Сатып ала саламыз. Мынау сен ойнайтын бөлмең ба? Иә. Күшті. Мынау не? Тағы кухня ма не? Иә, мына жақта мен отырамын иногда. Иногда мен де сенің қасыңда отыра беремін. Мен де отыра беремін иногда. Ей, отырамын. Ту, алдымнан түсші, қызым. Алдыма әкеш очкиін тағып көрейін мен де. Сізге вообще не идет. Сізге вообще не идет. Не издевайтесь с моими очками. Ой, қойғыш, қызым. Орысша түсінбейтін білесің ғой менің. Ой. Мен дым орысша ұқпаймын. Сен қайдан орысшаны үйрендің мен қасымда жүріп? Ой, это же так легко, орысша сөйлеген. Сен маған қашан үйретесің осы орысшаны? Е, деме мамаға. Короче, сосын үйретем второй сериясінде. Второй серияда орысша үйретесің ғой? Қошна? Иә. Короче, на бөлмені ауыстырамын, қызым. На бөлмені кухня жасағым келіп тұрған жоқ. Что-нибудь андай кітап оқитын ба, білмеймін. Сондай жасайықшы, қызым. Шашақ болады ма бізде? Өйткені бізде ақша бар ғой. Давай онда нанның бәрін. Нан жасайықшы. Давай. Мен білемін не істеуге болады. Қақсан анау кітап деген сол анау білім алуға болады. Нан. Вот.
Тура біздің үйде книжный сияқты екен, е? Қызым өзім таңдайыншы, нандай ұнап тұрмаған, нандай фиолетовый мен күшті кетеді. Терезең алды. Ойбай, мен алайын деген жоқпын мен вообще. А, енді мен нандай неден нандай қараңшы, нан қараңшы қызым. Қандай красота, е? Прям-прям красота болып отыр ғой. Нандай шар оқ байық мына жерде. Потом не бар екен? Гүл қоқ байық. Стол алмадық қой біз әлі. На гүлді мына жерге қоямыз. Жоқ, мына жерге. Ішінен дай қояйық. Я книжкаларды енді алық. Енді арасына осындай гүлдер қоқ байады ғой, қызым. Я. Енді книжкалар... Ой, түспеш мен вкусыммен айналысып, пожалуйста. Енді книжкалар шы. Енді книжкалар. Ал, енді книжкаларды қой. Так, книжкалар. Эй, ақмақ қызым, наяқтан бастап қойды ғой кітапты. А. Үлкен кітаптар үңілілатын қойылыш. Сөйді қайтадан. Мен бриллиантым осында тұрсыншы, на жерде прям бриллиант болып. На жерде отырам. Енді столик керек на жерге. Столик мен бем қайықты алға болады. Идеальный столикті. Мне ура, мен өстіп отырып фиолетовый кітапты алып-алып оқиым ғой қызым. Қолыма бір шарды ұстап алайыншы. Күштісі. Мама. Білесің бе менде не бар? Не бар? Не бар, қызым, айтшы. Айтшы. Мам, закрите глазки. Закрылым. Енді? Да, кәзір. Қазір маған жетеріңіз күшке. Құтып тұрмын қызым, бош енді. Енді аша еріңіз. Не болды сонда? Не там, не болды қызым? Не істеп тұрған? Сен не істеп тұрғансың, Светқа? Екі свет бірақ қойып тұрсаң ба не? Фокусниксің ба, неменесің қызым ау? Фокусниксің ба? Сіз идиоткасыз ба? Ей, мамасына идиоткасыз ба деп айтпай түшінді. Сіз жындысыз ба, әлі? Ей, мамасына жындысыз ба деп айтпай түшінді. Қараз, мам. Бұл... Красота. Не красота, вообще-то. Бұл вообще-то не красота. Бұл вообще-то лампа из... Красоты. Нет, это из бомжиски. Қой, есімізге алып тұрамыз ба, не бомжискиіміз бен? Все. Ал енді осымен Фатима бірінші бөлімімізді аяқтаймыз. Давай енді келесі бөлімде Фатимаға мен Фатима екемізге күшті киімдер аламыз, күшті тамақтар жейміз. Сосын Фатима маған орысша сөйлеуді үйретеді. Нет. Қызым, үйретші енді. Ойбай, мынандай кетіп қой. Қызым, үйретпейсің ба не орысша маған? Мен саған күшті киімдер әперемін ғой. Онда сен маған па-қазақсың үйретесің. Па-қазақсың деген не болды? Онда сен маған па-қазақсың. Сен демек сіз дейді қызым туу, қақол қызым. Сіз, короче, маған... Қазақ үйретем. Я. Давай, қызым. Болды. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Сіздердің көргендеріңізге көп-көп рахмет. Келесі бөлімде кездескенше... Келесі бөлімде кездескенше, қош сау болыңыздар. Пока-пока.